Ih hnoi 9 hlaax orqc, janx nyei 9 hlaax 22, yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, yie oix gorngv deix mbuo bun taux mbuo naaiv fingx Leiz, taaih cing yie lorngh gunv njiec nyei orqc, se duqv hiuv maaih deix yiem Go, deix yiem Laauh Guoqv, maaih deix yiem Taiv-Guoqv yaac maaih. Liuz yiem naaiv Meiv-Guoqv gauh camv deix. Liuz naaiv yie gorngv deix naaiv mbuo gorngv gapv doic naaiv da'nyeic nzunc nyei jauv. Da'yietv nzunc sin daaih yiem naaiv da'faam nzunc gorngv jienv njiec oc, njiec hluotv jienv njiec. Zanc naaiv se gorngv taux wuov da'nyeic nzunc yiem wuov 2007 wuov, dengh hoix hnyangx, zih hlaax saeng-yietv benx jiex hnyangx hnoi lorqc, buangh da'nyeic nzunc aqv. Wuov nzunc aqv, yie duqv mbenc naaiv buoqv sou-nzaangc mbenc mbuo nyei symbol lo haaix, mbenc mbuo nyei wuov deix jauv naaic yaac maiv, yie camv hnyangx maiv haaix dauh haih hnamv duqv cuotv. Liuz yie gorngv zoux norm wuov ninh nyei family tree ginh hnangv ndiangx nor. Naaiv yie ganh mbenc daaih, zoux daaih nor aqv, heuc daaih nzunc mv baac se daaih maiv nzoih. Oix longc gox baan daaih duqv nzengc mv baac mv duqv se laengz zingh kaux bangc maaih ndo wuov jiem hinv youz orqc. Maaih dauh jiem buic jiem hinv youz daaih caux yie mbuo njoih yie mbuo hnangv. Liuz wuov deix aac, maiv haih daaih. Mv nzunc benx da'faam nzunc yaac maiv haih daaih deix aac. Liuz wuov nzunc naaiv yie oix sai deix yie dongh wuov da'nyeic nzunc nyei ndo wuov yie mbenc yie mborqv daaih, mbuo yiem wuov ga'ndiev zoux ndo wuov jiez gorn hnangv ndiangx nor, fuov jienv faaux gu'nguaaic. Liuz mbuo mienh zoux mbuo yiem gu'nguaaic mborqv jienv njiec ga'ndiev. Liuz naaiv yie ei naaiv America nyei oc, se zoux daaih hnangv ndiangx nor. Liuz yie ih muonz se daaih gorngv deix naaiv mbuox bun mbuo hiuv liuz, maaih deix maiv duqv daaih yaac caangh laangh. Ndo wuov maaih deix yaac caangh laangh siepv deix, maaih deix yiem Go, maaih deix yiem Taiv-Guoqv lo haaix, Laauh Guoqv lo haaix. Yiem naaiv deic-bung maaih deix yaac ndo wuov gorngv heuc daaih mv baac maiv haih daaih yaac maaih nyei. Liuz maaih deix maaih jauv njauv daaih, daaih maiv nzoih. Liuz mv baac yie naaiv mingh yie ziux bun mbuo mangc dongh wuov mbuo mv duqv daaih wuov deix. Yaac gaax yie, yie yaac maaih hnyouv mbenc duqv hnangv haaix nor, duqv ndongc haaix nyei. Gorngv wuov oix liepc hiuv duqv mbuo ganh nyei mv bung mienh naaiv se hiaangx haic. Se hiaangx nyei, cingx daaih zuqc gorx zoux yiem naaiv deic-bung orqc, fai yiem naaiv deix fingx leiz naaiv Fuc Jiem Wuonh Yauz naaiv se camv haic, camv haic. Yie naaiv mingh yie ziux diqv dien wuov naaic ndau family tree bun mbuo mangc maah. Ok, naaiv aqv, ndau wuov yiem ga'ndiev, ndau wuov horpc jaa, ndau wuov jaa jaa houx houx nyei mienh kuv. Naaiv yiem ga'ndiev, naaiv zaaix bung, zaaix bung naaic se February 18, 2007. Liuz yiem bung ndau wuov Jiem Waac, yie zaaix bung doqc faaux oc, Jiem Waac. Jiex mingh aqv, Cengx Siouc. Jiex mingh wuov Naix Siouc. Faaux mingh aqv, Lai Siouc, sieqv nyei buonc. Ndau wuov jiex mingh aqv, Leiz Jiem Hinv Dorn. Liuz aqv, ziangh hnangv nor, mv nzunc yiem Mbiaac Bung, Mbiaac Bung aqv, ga'ndiev se dengh hoix hnyangx zih hlaax saeng-yietv hnoi, jiez gorn ga'ndiev Jiem Cing, Leiz Jiem Cing Siouc se benx dorn-hlo. Leiz Muangx Siouc liuz aqv, jiex mingh aqv, ndau wuov, Jiem Fei, Jiem Fei faaux mingh aqv, Jiem Zou Siouc, jiex mingh faaux mingh Leiz Jiem Guangv. Liuz hnangv nor, liuz aengx za'naaic Mbiaac Bung gu'nguaaic naaic yie zoux mbuo nyei wuov ki oc, mbuo nyei ki, gorngv zoux douz nyorm maah, F se Fuc, C se Jiem, W se Wuonh, Y se Yaux. Ok, naaic benx hnangv naaic oc. Liuz aeqv, yiem Zaaix Bung, Zaaix Bung aeqv, yiem gu'nguaaic doqc njiec, gu'nguaaic liuz jomc wuov Fu Jiem Wuonh Yaux. Liuz ziangx gu'nyuoz mbu'ndongx hlo nyei naaic, Fingx Leiz Fuqv Siouc Daqv nyei mienh kuv dorng ga'ndiev. Liuz gu'nguaaic wuov English, Sally, Sally se Fingx Leiz, Sally Leiz Maeng, Sally Green nor wuov, naaic ziangx mbu'ndongx faaux gu'nguaaic wuov. Liuz wuov norm maeng nyei ga'naaiv naaic, mbuo nyei symbol, Leiz Maeng wuov, zuqc maaih hnangv nor, Leiz Maeng. Naaic se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih mbuo naaic dongh Leiz Maeng maaih zanc buic yaac fih hnangv. Mv maaih zanc buic, maaih Fu Jiem Wuonh Yaux hnangv nor, dongh zanc naaiv Fu Siouc Daqv nyei brand nyei caax corc aengx maaih wuov. O camv, maaih ndau Jiem Zoih Ciang mbuo, Jiem Fin Ciang, ndau wuov Jiem Gueix mbuo, Jiem naaiv deix, Jiem Fin mbuo, Jiem Ziou mbuo, deix Jiem Yunh mbuo, deix ziouc daaih ganh norm caax mv baac daaih juangc naaic biei buic nzuonx ong. Liuz mbuo young generation mbuo zuqc hiuv. Yie fungx naaiv faaux an jienv ndau tiem, an yie YouTube mbuo ganh haaix dauh oix mangc, mbuo zuqc ndau wuov koi daaih mangc aqv. Hungh heic naaiv yie zoux daaih hnangv nor, dongh naaiv Fu Siouc Daqv nyei dorn sieqv hnangv oc. Deix naaiv mv baac mv nzunc naaic mbenc, yie mbenc hnangv naaic hnangv. Liuz naaiv se bun mbuo mv duqv daaih deix hiuv hnangv. Yiem Laauh Guoqv, buoqv fun orqc, cengx Yaux mbuo huaav, Gauv Naix mbuo taux huaav, Taaix Deic, Wuonh Ziou mbuo, Wuonh Waac, Wuonh Luangh mbuo, doqc guangv njiec nyei yiem Taaix Deic, yiem Laauh Deic nyei aqv. Se maaih hnangv naaic, maaih mbuo Wuonh Luangh nyei buonc, wuov hnyangx yaac maiv daaih duqv nzoih, yaac maiv daaih dauh. Liuz benx zuqc yie ganh mbenc hnangv naaiv nziex maaih deix yaac mv trust yie, benx zuqc yie se maiv nangc nanv gorn longx, mv baac yie oix zoux daaih bun doic hiuv. Yie zuov la'haaix lauh mv baac mv maaih mienh zoux aqv. Yie oix zuqc zoux daaih an jienv naaiv bun mbuo koi mangc oc. Mbuo nyei ki aac, mbuo daaih bung ndau naaic, FCWY, English, liuz maengx zaaix bung aqv, nguaaic doqc njiec, fu jiem wuonh yauz, biei buic nzuonx ong aqv, zeiz aqv. Liuz nor ih hnoi naaiv se gorngv mv deix daaih bun mbuo hiuv yie fungx faaux an jienv naaiv YouTube mbuo yietc zungv mangc maah. Liuz hnangv nor, liuz meih mbuo haih mangc liuz nyei, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh muoz yiem haaix ndau. Mbuo mienh muoz naaic haaix dauh, oix zuqc bun dongh wuov mbuo maiv daaih deix wuov. Liuz aengx maaih dongh wuov daaih deix, yaac zoux duqv maaih DVD bun nzoih. DVD maaih deix duqv daaih, maaih deix maiv duqv, mv baac yie aengx naaiv ndau wuov DVD nyei kuqv mbuo mangc maah. Naaiv oc naaiv, naaiv DVD nyei kuqv oc, yie heuc wuov, muangx ndau wuov muangx meix ueiv cingx zoux daaih. Luoqc siou norm baav mbuo nyei nyaanh wuov benx zuqc yie maiv maaih daaih. Liuz maaih deix corc mv bieqc hnyouv. Ndau wuov naaiv yie zoux daaih maaih deix se duqv mangc mi'aqv, maaih deix maiv gaengh duqv mangc. Maaih deix yaac mv duqv yaac maaih nyei. Naaiv ninh nyei wuov ndopv oc. Naaiv yie zoux daaih nyei sai wuov zanc yie ganh zoux norm sai. Liuz naaiv da'nyeic nzunc naaic se wuonh seng zoux, mv nzunc nyei yie ganh zoux yie ganh muoqv nzengc naaiv. Zoux daaih bun meih mbuo yaac zoux an DVD hnangv. Mv nzunc naaiv DVD yie yaac mv hec siou aqv. Yie fungx faaux ndau YouTube mingh mbuo haaix dauh mangc, deix wuov mangc nor. Sin daaih hnangv nor. Liuz naaiv 12 minute orqc, sin daaih laengz zingh. Liuz wuov aengx bieqc porqv, ndau wuov taux da'yietv nzunc yiem West Sacramento wuov Temple wuov, yie manc-manc lorz information daaih cingx daaih aengx fungx daaih, aengx zoux bun mbuo mangc wuov norm oc. Laengz zingh bye.